Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Kabylie News Télévision. Akka tettwalim, akken twalam ṣṣbeḥ-akini ulac srid di les quartiers n temdint n Tizi Uzzu, meɛna xaṭer bac ad nheggi iman-nneɣ, ad nerzu ar dakini la faculté de médecine ara ixedmen yiwet la cérémonie de remise de diplôme de docteur en médecine ass-akini di l'auditorium de Ḥesnawa, akka tettwalim dakini. Mazal ur tebda ara la cérémonie, ddut-d yid-i, ad neddu arma d la salle ar daxel, ad nwali aṭas n lɣaci d-iruḥen, aṭas ara d-iffɣen d ṭṭebbat, d imejjayen. Ddut-d yid-neɣ ad nerzu. Voilà. Srid deg unnar. Donc, d ṭṭebbat ijdiden ara d-iffɣen. Voilà, pardon. Pardon, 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 pardon. Voilà, ad neddu ar daxel. Ad d-nfilmit akka en direct. Ma yella ǧǧan-aɣ d lɛali, on est invité par le doyen. Donc, on va faire le direct akkenni. En attendant, ad d-tili la cérémonie, anda ara d-filmi, akka tettwalim dakini. Oui, akk c'est des médecins ijdiden i d-iffɣen, c'est des docteurs en médecine. Lketṛa d tiqcicin, lketṛa d tiqcicin. Voilà. D tiqcicin neɣ tullas. Kul yiwen amek yeqqar. Ad nekcem arma d la salle. Voilà. Ha-tt-a la salle, l'auditorium. Voilà. Huma ad d-walim, mazal ur teɛmir ara la salle. Mais tura i d-ssawḍen akk. Voilà. Neẓra tura. Azul. Bonjour. Maca ad ken-steqsiɣ, on est en direct, hein. D'accord. Tu es un journaliste. Hein? Ɛeslama. Kabylie News Télévision. Ẓriɣ ma tessneḍ, ma tettabaɛeḍ cwiya. Kabylie News Télévision. Kabylie News. Ad k-steqsiɣ ɣef winna akka f leqdic. Kunwi c'est l'association waqila. C'est le comité autonome de, voilà, du département de médecine de Voilà. D acu-tt la cérémonie-akini? C'est une cérémonie de remise des diplômes de doctorat en médecine. Oui. Acḥal akkit ara d-iffɣen? Acḥal? Acḥal i umi ara fken? Bon, tura les informations. Ça va, maɛlic, maɛlic. Mais kunwi i tt-id-iheggan avec le... En réalité. Mais lukan ad twaliḍ un responsable. Eh, non, tura wagi xedmeɣ direct, mbeɛd, bien sûr, je vais filmer. C'est le doyen qui nous a invités, hein, donc il n'y a pas de problème, hein. Voilà. Et juste que le responsable, avec présenter. Tagi, elle a plus d'informations. Ah bah, خلاص. Allez, c'est un journaliste, il fait un direct. Ad kem-steqsiɣ en direct, maɛlic. Le nombre de lauréats. Voilà, vous organisez la cérémonie-akini, acḥal akkit ara d-yeffɣen aseggas-akini, docteur en médecine? Donc, c'est les environs, on va avoir plus normalement de 180 médecins. Oui. C'est les médecins qui sont inscrits pour cette cérémonie. Mais normalement, il y aura plus, il y aura même des médecins qui vont finir au mois de novembre ou bien, ça dépend. Donc, c'est organisé par la faculté avec l'association, non, mais... Non, c'est pas une association. En fait, c'est organisé par la faculté de médecine en collaboration avec le comité autonome du département de médecine. Voilà. Yella wi ken-id-yettɛawanen sur le plan matériel, non? Ben, il y a la fac, il y a les cotisations des étudiants. Voilà, tettkuṭizim ciṭuḥ, ciṭuḥ. Bien sûr. Bah, très bien, merci beaucoup, hein. Merci d'avoir répondu, hein. Ah, merci. Voilà, ad ken-iɛin Rebbi. Très bien. Voilà, mazal ur d-wwiḍen ara akkit lɣaci, llan atan akkit berra, ɛla kulli ḥal. Donc, ad nfilmi kan akka, en attendant, ad nuɣal mbeɛd. Donc, srid deg, amek i s-qqaren, di, surfet-iyi. Tettwalim srid di l'auditorium n Ḥesnawa. Ad wen-iniɣ ad nemlil mbeɛd, mazal aṭas les images ara d-nawi ɣef Ḥerruza. Nesɛa aṭas les images, nettheggi-tent-id ɣef Ḥerruza, ɣef la JSK iḍelli, irebḥen sin n yiswiyen ɣer ulac, akked wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d d Kabylie News Télévision. Tanemmirt, ar tufat.